Аргунехь хьалаьцна накъост ву. Цо хӀун боху, хьан? Цуьнан да сотрудник милиции ву, шайтӀанаш вийна ву цуьнан. Хьалха публикаци йоццу чукхоьссина, только остинник немцы, когда дело касается религии. Цхьаболу подписчик нийса кхетар бац, цига тӀехь юьйцу, осо ло, со юьйцу. Багар хӀунда ю хаьий шуна? Иццехь паччахь веначу хенахь, Ӏеламнаха царна кхаа де сахьт яц, хьехам а бина, аса коьртачу хьа а ца лаьцна, юха со сайн да вийначу хӀуманашна тӀаьхьахӀоьттина дела, цундела ю-кх со багар. 17 лет пацану. Представь, кхин хӀокху дуьнен тӀехь кхин хӀун доккха хӀума хир дац хьуна. И муха хилчи, хӀокху дуьненахь сийна цӀе яьлла хьама и вийна хилчи догӀу. Цуьнан да вац и вийнарг догӀу. И шен да вийнарг догӀу лах стагала яц. Оцу чохь догӀу Дадаев Муса ву, Дадаев ИбрахӀим ву. Ши ваша волчу вара скинда. ХӀара ши ваша суна хьала тӀом болчу хенахь Веданахь вайза. Болабелча, хӀорш дехьа бисна, со сехьа висна. ХӀорш дехьа, со сехьа. ХӀокхеран да гӀазкхаша вийна, сан да шайтӀанаша вийна, дасхийна. Представь, кхин хӀокху дуьнен тӀехь кхин хӀун доккха хӀума хир дац хьуна. И муха хилчи, хӀокху дуьненахь сийна цӀе яьлла хьама и вийна хилчи догӀу. Цуьнан да вац и вийнарг догӀу. И шен да вийнарг догӀу лах стагала яц. Шен дас шен тӀаьхьенна дина къамел дийцича, со и догӀу дӀа а ца луш, ойла еш Ӏийна. Цу и къамел дина дӀаса Ӏаш, да вен вийна. ДӀа а вига. А вукхарна хӀун буьйху боху, удуго мила велла? Ихне идеология дац. Дин, гӀиллакх, яхь, юьхь цаьрца, цхьаьллица Ӏам яц цаьрца. Вуьш Ӏаш ву со дац. Муса, ала да, ИбрахӀим, ваха хьуна, ала ца да, Муса, ала да. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, марша догӀу массо телехьовсархой, Рамзан, хӀо. Сага мах хадо, цу сагана йисте лела ма вези. Сага шен мах хадо, накъост мах хадо. ХӀокху дуьненахь сийна цӀе яьлла хьама и вийна хилчи догӀу. Цуьнан да вац и вийнарг догӀу. И шен да вийнарг догӀу лах стагала яц.